Ajak nista kadi Diah Singamandala. Nah, sampun-sampun kan? Lah. Alon-alon. Niki sampun makasina sami nyanggra sapangrauh Ratu Suarana Sule ulun-ulun. Wah, enak sigera, sigera, sigera. Inggih, ngiring, ngiring, Ratu. Sampun prapta mariwatan ikanang Kahyangan Dalem. Sané mangkin ngiring-ngiring, rereh genah sané becik, Ratu. Ah, enak. Mangda sida bedakan. Waduh, kasamuakena. Kasamuakena yaya teki sira Diah Singamandala parep kumegela rijeng inganika. Mapanana ri pangkewah pariwatan ikanang jagat Padang Gangsul. Lamakane sira, sira yaya teki Diah Singamandala mipraya angrukakena kunang jagat Jambu Dwipa mariwatan ikanang tepen nepi siring segara. Mangkana, mangkana, mangkana. sami. Suksema yaya teki sira Diah Singa Mandala, mapan riwus pawehaken kunang panugrahan. Mangkin lah enak sira Hyang Hyanging Betari, Hyang Raja Danu mari wenten di kanan kayangan. Suksema. Sugra titiang Ratu Betari. Ayo, ayo. Mapan sira Hyang Hyanging Nini Betari sampun mapica wara nugraha. Lah mangke atak ikanan para sisia-sisia sedaya. Mamungkin di wewidangan ini ada ané madan, ané nglarang desti neluh nerang jagat. Inggih wantah patut Aratu. Pinih becik sané mangkin rauhang para sisian Palungguh Wiratu. Lah enak peparenga angrukakena jagat Jambu. Inggih wantah patut. Yén kadi asapunika malinggih-malinggih riyin Aratu, mangkin titiang pacang rauhang para sisian Wiratu. Lah enak atak ikanan sisia sedaya. Para sisian, sisian Ida Betari ajak makejang. Dabdabang, dabdabang déwék telu. Ida Betari rauhang anaké buka luh ajak makejang apang sida peluk kasil. Amelah-amelahan tegaké lo. Sugra Ratu Betari, puniki para sisia duéné sampun prasida rauh ka Ratu, durus-durus mawacana. Duh, kita para sisian-sisianku kita bersama. Mangké rengenan-rengenakena ling sira Diah Singa Mandala kaya-kaya mangké. Melakang-melakang dingehang baos Ida Betari lo. Mapan sira tumenggung mari wenten ikanan jagat. Arep tan arep warahakena. Kéngkén, nyak kapetusing. Aratu, para sisian Cokor I Déwa sampun prasida ngiring. Sapunika Cokor I Déwa. Yan toning mangkana lila ritual sira rama ya mémé. Ledang kayun Cokor I Déwa. Wah, enak mangké réhakena kunang pangiwanta prasama. Nah, yén mula kéto jani édéngan kawisésan nyainé ajak makejang lo. Déwa Ratu. Nah, apang kéto, suba to, apang kéto. Édéngan-édéngan kawisésan nyainé. Oh, jani Ida Betari apang sida. Jani mula kaédéngan lo. Wah, ngrehakena kunang panugrahan sira Hyang Betari. Déwa Ratu, kabinawa pisan para sisian Palungguh Betari. Sandi. Bengbengan, bengbengan batis itu. Selépang, selépang layah. Sang Hyang Cangkul Putih mengadi. Tunggalang, tunggalang Ida Pelo, apang sida mengadi, anaké buka nyai. Dadu pun sakti raga. Penawar Kasyapa turun. Igelang, igelang lo, Sami pada mangarcana. Déwa. Ngaji hari merem jagat béda panungkem lian. Marene, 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 para liak-liak pada sambung. Fungsi genahé soang-soang lo, nyatur désa, anak ibu nyai. Waduh. Waduh. Rem, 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 sawat jagaté. Abinawa pisan puniki para sisia duéné Ratu Betari. Awas, awas, iya, sing mana, ya? Paneleng kakasa kalawan tanah pertiwi. Tansah mijil Sang Hyang Geni Wirocana mariwatan di kanang sadura. Macampuh kalawan sira Hyang Hyang Pancamurti. Matemahan aku liak. Panugrahan Betari Natari. Sikira, sikira. Ratu Gusti Patih. Nyangsan, nyangsan, ya. Uni dané kéto ngenika. Bener, bener, to. Ya udut ni ngelah sisia ketogang. Sajan, to. Aja kayang pendaftar baru teko. Sajan. Kena kelih dua bajang. Wah. Peceng perot. Ada peceng perot. Wah, peceng. Aduh. Lugra, lugra, lugra. Tariang berapa? Benyah, ya, benyah, bumi becek, ada ni atu. Pundi kawisésanipun Singamandala? Ayo, sumandang saja kita. Ada sasapunika. Macan gading Jambu Dwipa. Anu pasahanan panestian. Nah, ada jejak. Ya, sapunika ngiring, mamargi. Lumaku. Kenapa mundur? Ampun prapta mari kanang catus pati. Suba nekad dini di pempatan. Ada juga catus pati mari kanang jagat padangan. Ada masih masih catus pati. Di padangan sih. Para réncang-réncang Hyang Durga Kalamaya. Wah, sisian sira Sang Durga Kalamaya. Pun mari kanang catus pati. Cambah berat masih to. Cicing bengil itu, ah. Dicambah berat. Benar. Tuh. Cicing bengil. Ané terasné gedé. Terasné gedé. Marupa aéng. Cara teras dia. Ada juga. Mari kanang Agung. Oh. Apa pasalnya, Agung? Kira dia Singamandala. Iya. Angelar di Indonesia. Nah, puas kan? Yang pengliakan ke sampian mas. Oh, sampian mas apa? Pengékér itu gelar. Oke, Bro. Mapan Singamandala. Seperti? Angelaraken Panca Durga. Oh, Panca Durga kegelaran. Kan sama kan, Bro? Iya, kok. Terus? Padem ikanang lampu. Ah, gitu, Mai. Menawa Sang Hyang Setrum durung manjing. Iki sampun prapta malih kanak sétra, Mai. Suba neked dini di sétra, wé. Bebajangan. Sétra anak bajang. Katon, katon, sira. Kayu waringin. Wih, ada né madan kayu beringin. Ana pagantungan. Basang-basang ati miwah. Mémé sarwa lelimpa ati basang-basang makejang magantung. Basang wayah, basang muda. Urung kita. Inggih napa? Iki tanana winih pangruyagan. Angarep bobo marikana. Iya, sing ada. Oh. Né bu anggoné ngajeng, ngajeng-ngajengane né. Ajeng. Cara nasi to. Enak anggon urutan galungan itu jemu. Hah? Héi. Diah Singa Mandala. Éh, Diah Singa Mandala. Ayo kita. Témbéng-témbéng marikanan kepuh, kepuh tunggu. Héi, da nyén ditu misi petak umpet né. Petak umpet. Apa? Dur itu marikanan dur kepuh. Purwa anuju daksina. Ditu nyai né madan uli kangin nuju né madan kelod. Hari sampun kita. Prapta marikanan pascima. Di suba neked di nyinyi ditu madan di kauh. Anadia da kita, liak wedus kita. Nah, ditu dadi nyi madan liak wedus. Amin. Amin. Nih. Éh, kita. Singa Mandala. Éh, Diah Singa Mandala. Nah, kita, Bang. Dah, mudun, kita mudun. Mudun, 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 mudun. Ya, tuun, tuun, jani. Da dadi liak wedus. Tanggal nama caru catane madan Pancasana. Itu misi kambing. Iki kita mengko prapta marikanan jagat Singa Mandala. Ini suba neked madan jagat Singa Mandala. Amejah kita ané adia ke Desti. Ngematiang anak ibu nyai, bapak nyai, kata makan sama Desti. Éh, iya, Singa Mandala. Iya. Wéh, Singa Mandala. Iya, Singa Mandala angrekep ri sajeroan punang pangliakan. Aduh, jorah. Iki ana juga. Karo sisian-sisian sira, ya. Sami di sisian. Sampun ana tepang yoga. Sampun ana tepang yoga. Sampun ana tepang yoga. Sami kulit ketema badé. Badéng pangliakanipun. Wisnu né mulih ka Brahma. Wisnu mulih ka Brahma. Méméh Wisnu mulih ka Brahma. Sami manunggalang suku. Iya, langsung dadi api. Moga-moga dormayuga. Boh, nama-namakan beda. Moga-mogahan nyapuh jagat. Laut manudang. Tapi engkau. Layahné nyelip di tangkal. Layah pun lah nyelip di tangkal. Itu kewisésan. Sisiané Walu Nateng. Apa namanya? Singa Mandala. Wah, pengit boné mirip. Né aduh pragina ngentut. Éh. Ya, Singa Mandala. Dia Singa Mandala. Ayo, udah ditu kakap-kakap marikanan. Udah ditu jingkrak-jingkrak. Ari wis mata. Cuma nyari, éh. Uruh sira kesaktian to. Né betawang. Betawang kesaktian, nyi. Metu geni saking rambut. Yén ada besuapi uling mucuk bok, nyi. Waringin sungsang. Waringin sungsang. Waringin sungsang banget. Yan metu geni saking cangkem to. Suapi uling bibih, nyi. Kalantaka penglihatan. Rambut kalantaka ngaran. Metu geni saking karnan to. Yén uling kuping, nyi. Maha Wijaya penglihatan. Maha Wijaya, madan penglihatan nyai, nah. Betul, betul, betul. Betul, betul, betul. Héh. Kapan mau pesuh madur kamu? Inggih. Kan presida, sira temenggung, ngalawan, mangke, gelar aji sesirap. Oh, kedap sesirap kegelaran. Ah, mangkat kita. Mangkat di dukun. Inggih, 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 inggih. Alih padang. Alih, alih, alih. Alih padang, alih padang. Dong alih padang apa tadi? Né ada padang. Ada foto-foto. Padang cap pepaya. Wantah ngelah lagi sesira. Terus? Mapan sira mecah sira dia. Mangda sida lantas kematian ipun. Om Hyang Manumadi. Rag-rag sira pada galak sada sira manusa sakti pada sira. Nah. Apa sana lo destu? Om pom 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 pom. Abang. Iya. Atas sampun aturu. Coba kamu, Ger. Saksana. Woi, woi, woi. Itu. Belok kanan sesuai aplikasi. Sampun aturu. 500 meter, belok kanan. 500 meter, belok kanan. Waduh. Adi ci waduh, Jang. Hah? Cang orin belok kanan, jalan ditutup, ada upacara agama. Ah, mangké sira. Temengong angunus senjata. Ambil ampun senjata tu. Lho. Katon, katon senjatanku. Iya. Irai Roro muncuk tunggal. Aduh, raine muncukin sik. Sang Hyang Kala Merti marikanang danganan pusaka. Nah, Kala Merti marikanang nih. Ana ring tuntung senjata. Ring muncuk senjata itu. Sang Hyang Pasupati. Pasupati kali. Mangké minta sih ring Paduka Betara. Terus? Om Hyang Paduka Betara. Hyang Hyang Paduka Narakasa. Paduka Betara Dewi. Ingali sembah sira Temenggung. Amejah liak nista kadi Diah Singamandala. Nah, sampun, sampun kan? Hah. Lha. Alon-alon. Sapunapi? Singamandala. Tandang larang apa? Antosan. Tuh. Lagi kenapa? Awajar gitu. Mangké tandang larang mangké. Nah, jadi katawang asalnya ini. Yan tan pecah kita. Nirdon sira Temenggung parep lawan. Parep lawan Diah sira. Padang gangsul liak, padang gangsul. Nonton. Enggak, ya. Udah, Sang. Wah, nantang waya niki. Yén sing pegat masa kado. Singamandala. Nggih sampun kita pejah. Mantuk, mantuk marikanang swarga. Didanya marikanang Sang Jogor Manik lan Sang Suratma. Warah. Sira Temenggung apecah sira. Yén takonang yén kaget kén Sang Jogor Manik dipamulih cai kema kemarin dunia, torang sanya Tumenggung aning manyancut jiwa pramananya ini. Alon, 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 alon. Iya, luar biasa. sami, mangga berhenti, berhenti di bos, nggih. Oh, ke pecalang, ampun, tinggal masuk dulu. Ampun, tinggal lanjut dulu. Anu berhenti di kiri, Johan. Menang dumun, menang dumun, sané wénten ring jaba pura, menang dumun.